أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Manga lusud sa tian, manga pagali ku, manga ali ku, manga kaka ku sia kanu agama Islam. Panginsukuran tanu sekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu langun-langun u limu nin sa lekitanu. Dikena ya bu madtalu a limu i endaw pan san a kalilinian u manggiginawa tanu. Ka aden antu na aden limu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na di tanu gaid masaut a ginawa mamikil, na di tanu gaid kalinian. Aden manga kalinian tanu a dikena makagkapia sa lekitanu. Na aden menem di tanu gaid kangalinian antu ba i makagkapia sa lekitanu. Na namba na ya den itagu nu taw a Muslim kanu pamusungan nin na su Allah Subhanahu wa Ta'ala na di nin man enggan sa problema, di nin enggan sa endaw a bataluan su isa a taw a Muslim amayka di nin magaga, endu amayka kena makagkapia sa lekanin. Ya den benal-benal tantu den a masakit sa uman i isa na kapapatay nu uman i isa sa lekitanu. Kapapatay nu pagali tanu, kapatay nu wata tanu, mismu sa lekitanu. Na aden antu na di tanu gaid kalinian intu ba. Da malini sa matay pagali nin. Da malini sa matay, apia ngin den i kapia na surga. Na di tanu gaid makatagar matay kagina mapia benal na mauyag-uyag sa dunya nia. Kagina ka maitu, na entu pedtalun ku antu na kamigu kapatay na di tanu kalinian a manggula sa lekitanu. Ugaid na namba besen i isa a pinakamapia den a gift nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa uman i isa a taw a palitiaya sa lekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saguna magabi na ya tanu tudjuan, ya tanu topic na su manga zawjatun Nabi sallallahu alaihi wasallam, su manga kaluma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su nia ba a pangusiatan, panguyat, atawa ka tudtulan, a kena matag a tudtulan a endaw san nakua ka nan sa hadis endu nan sa Qur'an nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia na manga benal i nia a manga taw. Kena matag bu mangumbal sa endaw san a manga bitiala a da kangatagan nin atawa ka kalebutan bu. Manga lusud sa tian, manga pagali ku, manga ali ku, manga kaka ku sia kanu agama Islam. Tanudan tanu i taman sa taman na da kadsalin a endaw san a gambetadan tanu, taman sa di tanu ingan su manga nauna a manga taw a naguyag-uyag sia sa dunya a nalinian sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba sa Qur'an a kinadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, radiyallahu anhum wa radu anhu. Nalinian sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngintu ka nalinian sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kagina nalilinian nilan mambu su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya nin maana na amayka i-declare den u taw, edtalun nu taw den i su isa a taw, edtalun nu ginawa nin i kalinian su Allahu Ta'ala, na ya sarat, ya shurut, shart u kalini nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na enggulan nin endaw den san i inisugu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panaguntamanan nin, panun antu i kasapay nin kanu ginawa nin kanu langun-langun nu inisapal nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba i pidtalu a balitiayan ka su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba i pidtalu nu Allah Ta'ala, radiyallahu anhum wa radu anhu. Ka ba su manga sahabat, nasuatan sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina nasuatan nilan mambu su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panun i kinasuat nilan kanu Allah Ta'ala? Kinua nilan. Pinaguyag-uyag nilan. Ya nilan ipaguyag-uyag na su kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endaw i inisugu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na entu ba mambu i enggulan nilan, endaw i inisapal nilan na da den question nin. Na amayka di tanu kaunutan su footstep nilan, su lalan nilan, na sigurado a di tanu pakauma lu sa surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endu den i kasibay tanu kanuya nu namba manga taw matidtu, ihdinas siratal mustaqim, namba upama ka sambayang uman i isa sa lekitanu, na makapila pulu nin mabanggit kanu umenggay kanu sambayang nin, pagidsan i faradu, mafruda, endu su manga nawafil, na bangenin nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ihdinas siratal mustaqim. O Kadnan ku, na tutu aku nengka kanu lalan nengka matidtu. Ngin i namba lalan a matidtu? Linabit u Allah Subhanahu wa Ta'ala, siratal ladhina an'amta alaihim. Su lalan nu sekanian ba antu a manga taw a inikalimu nengka, o Kadnan ami. Entain i entu ba inikalimu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Entu ba su manga taw a ikaisa na su manga nabi. Su manga nabi, panun i kinapaguyag-uyag nilan na ingen tanu, da tagituanan tanu ka di tanu gkapia taman sa taman. Taman sa kabangkit a dunya na amengka di tanu unutan sekanian, na da gakua tanu sa dunya ka ya tanu gakua san na kanarakan. Matag tanu pinagkapita i dunya sa ginawa tanu i naraka jahannam. Ikadua a nalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na su manga shuhada, su manga shahid, su manga taw a nasabil, su manga taw a minatay sekanian sia kanu lalan kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikatelu na su manga taw a mimbantangan, su manga sadiqin. Su manga taw a mimbantangan sia kanu agama nu Allahu Ta'ala. Entain i kinataw nian sa mapia, na da den idsa-idsa nian, na da den sekanian liku-liku. Da taliung. Ka di miridsun sekanian, kinua nian su agama nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endu di kena pakakurek, da nian unuti. Ya nin mana, na su kiug a ginawa nian, na da nian unuti. Ya nian inunutan na su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su agama nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikapat na su manga salihin. Su manga taw a manga salih, mimbibpia sia kanu agama nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su manga sahabat u Rasulullah, na entu ba i manga salih, atawa ka su namatundug pan sa lekanian, namakatundug pan sa lekanian, a inunutan nian su manga footstep u entu ba a manga sahaba, kagina su manga sahaba na 100% a inunutan nian su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kinadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Qur'an. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Sa Surah Ali Imran, ika-31. Edtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Edtalu ka ya Muhammad sa lekanian. Langun tanu su manga manusia, edtalu ka sa lekanian i amengka ya nian kaaden, ya nian sitwasyon san sa pusung nian na tuhibbunallaha, ikalinian nian su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amengka seka i usad ku sa tian a babay, mama, matua, basta manusia ka, endu jin ka. Na amengka ya nu kaaden i galinian nu su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Galinian tanu su Allah Subhanahu wa Ta'ala, na panun i ukit nin? Edtalun tanu bu i I love you? Dikena maitu. Fattabi'uni. Na unut, edtalu ka sa lekanian Muhammad i unutan ka nian. Unuti aku nu sa 100%. Kena endaw bu i galinian nu kanu agama nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kena endaw bu kanu galinian nu kanu suguan nu Rasulullah. Ka langun-langun na inisugu nin na unutan, langun nu inisapal nin na isapal kanu ginawa. Yuhbibkumullah, ka amengka unutan nu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na nan pan ba, kakalinian kanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da ukit a kapegkalini nu Allahu Ta'ala ka ped pan. Ya di tabia na unutan sekanin a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaghfir lakum. Kena matag kanu nin bu kalilinian ka ampunen nin pan, wa yaghfir lakum dhunubakum. Ampunen pan sa lekanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su nganin-nganin a manga nandusa nu. Allahu Akbar. Wallahu ghafurur rahim. Na su Allah Subhanahu wa Ta'ala na bangampun sekanin kanu langun nu kadusan, Ar-Rahim, na malimu sekanin. Apia ngin i kinandusa nengka, basta i-declare ka sa ginawa nengka, unutan nengka, enggulan nengka i kasuguan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, maitu ba i tidtu a kapegkalini kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, unutan ka su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ampunen ka nin apia ngin i kadakel a mistake nengka sa buhay nengka. Apia nakanempu lagumpan, simupak ka bu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mauli santu na na-realize nengka, embalingan ka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na after 1 minute na pebpatay ka, na ampunen ka pan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ya tidtu a kabagampun na amaingka endaw den i ulian-ulian a nanggula nengka, endu amaingka ya nengka nanggula na nangeni ka sa ampun. Na entu ba na pantagan a kinapatay nengka na apia na ka 1000 lagun ka pan i kinandusa nengka na ampunen ka pan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tembu di tanu mawa sa pag-asa, la taqnatu min rahmatillah. Di kanu mawa sa pag-asa, di nu mawa sa pag-asa, nu pag-asa sa ngin, nga limu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala ka kena Muslim i taw a mawa sa pag-asa. Kagina ka maitu, na medsu tanu kanu paganayan a tudtulan tanu, ya nin mana na su uyag-uyag u manga kaluma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya paganayan a nia a babay a sangat den i kapia nin a babay. Paganayan den a na-in love-an nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paganayan den a na-in love kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kangan ku na kena bu nia i babay apia da taman a Nabi su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kena bu nia i babay a na-in love sa lekanin, ugaid a kagina nia ba i midtuan, nia ba i midseryusu. Nia ba i midseryusu a babay kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nia ba i babay, manga babay na surga. Su langun-langun nu kaluma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na babay nu surga, kauma lu sa surga, na sekanian ba i pinakamapia a manga babay, babay nu lupa a nakaludep kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, su manga kaluma nu Rasulullah. Dermawan, subhanallah. Si Khadijah radhiyallahu anha na wata babay ni Khuwailid. Khadijah bintu Khuwailidin, ha? Wata babay ni Khuwailid. Na sekanin i paganayan a babay a timalima kanu da'wa nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekanin i pagampaganayan a nagkaluma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su manga kutika a timbang a langun a taw na pegkontra kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabap kanu da'wa nin, na pegkuan nu Khadijah radhiyallahu anha su lima nin sa ya nin lun pedtalun na, "O kaluma ku, sia ka man o kaluma ku." Pedtulikan nin sa mata sa pedtalun nin lun kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "O kaluma ku, da ka man galidu i ginawa nengka ka di ka man pandayan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saben-sabenal sa leka na nabi ka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Patalus ka i ngin-ngin i inisugu sa leka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala." Su Khadijah radhiyallahu anha, na tidtu-tidtu a inikalimu nin su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saka maitu bun su Rasulullah na inikalimu nin bun mambu sa takep-takep kanu limu ni Khadijah sa lekanin. Na tinakep Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i limu nin kanu Khadijah radhiyallahu anha. Ilay nu ba ya. Isa a gay na nakauma si Jibril alaihi salatu wassalam. Allahu Akbar. Nia ba su manga nabi nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napakauma sa lekanian su Jibril alaihi salatu wassalam a pinakamapia den, pinakaguwapu den a inadn nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a malaikat. A ya nin tangan na sekanin i pedsegkil kanu manga wahi, manga revelasyon kanu manga nabi. Kanu manga nabi a sinugu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya den pinakamuli-puli a nabi na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isa a gay, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na nakauma si Jibril kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na pidtalu nin sa lekanin, "Ya Rasulullah, ilay ka man. Ilay ka ba ya, pakauma sa mana si Khadijah radhiyallahu anha. Na pinananggitan ka nin sa makan nengka." Dalu ka bu ya Rasulullah sa lekanin i su Allah Subhanahu wa Ta'ala na papedsalam sa lekanin. Allahu Akbar. Su Kadnan den mismu i papedsalam kanu Khadijah radhiyallahu anha. Sabap kanu kapia nin a babay. Sabap kanu kapedsuporta nin kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalu ka tigin sa kani Khadijah nan, salam bu su Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lekanin, papedsalam su Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lekanin, endu ampeg ku mambu tigin. Di kalipatan i, ampeg ku mambu na isalam aku nengka ki Khadijah, ya mana su Jibril. Allahu Akbar. Ngin na kapia salam. Endu dalu ka pan ki Khadijah, ya Rasulullah, i aden lu sa surga nin a palasyo a ini-prepare nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lekanin. Allahu Akbar. Sabap kanu kakalimu nin kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na kena imposible i su manga babay saguna na aden bun maitu nin ba amaingka ikalimu nian sa mapia su kaluma nian. Ya ba den sia sa kapenjihad, di nian pangungenen, ya ba den sia sa ndusa na agama, makapantag kanu agama na di nilan ungenen, na kena imposible embalayan bun sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa palasyo, maitu ba ki Khadijah radhiyallahu anha. Allahu Akbar. Guna su nakineg i Khadijah radhiyallahu anha i napasalam su Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lekanin endu su Jibril alayhis salatu wassalam, na nakauliang sekanin sa kapia na ginawa nin. Allahu Akbar. Mapasalam sa leka i pinakapapedtayan nengka a taw. King. Allahu Akbar. Di mapia i ginawa nengka. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na su Allah Subhanahu wa Ta'ala, King of the Kings, King of all kings. Sekanin den mismo i napasalam kanu Khadijah radhiyallahu anha. Na makauliang si Khadijah radhiyallahu anha sa ya nin pidtalu, napasalam sekanin sa laki. Katawan aku nin. Kilala aku nin. Allahu Akbar. Di nin katawan i pedtalun nin. Dar, mas kuana, nabened den sekanin na kapia na manggiginawa. Katawan aku nin besen. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Namba su Khadijah radhiyallahu anha. Sabap kanu kapulu nu pangkatan nin a babay, na nalegenan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumumpat kanu manga bangingidsa sa lekanin, su manga kangudan a bag-inquire sa lekanin, sa ya nilan ibagidsa na nakuna Rasulullah, nakuna ya Rasulullah, panudtul ka kun ba sa lekami, ngin i palangay ni Khadijah radhiyallahu anha. Ngin i pakasumpat nin? Innaha kanat wa kanat. Innaha kanat wa kanat. Saben-sabenal na ya nin sekanin kaaden, ya kaaden ni Khadijah na maitu ba i kaaden nin. Allahu Akbar. Di katawan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngin i edtalun nin. Sabap sa di nin magaga en-describe. Di nin katika en-describe sa endaw menem san asal-asal ka-describe. Sabap sa tidtu-tidtu a matulangad, maungangan su Khadijah radhiyallahu anha. Edtalun pan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, endaw ku ledsuan manudtul lekanu pantag sa kani Khadijah? Mana su di ku magaga manudtul sa lekanu pantag sa lekanin sa basta-basta demun. Di ku katawan ngin i edtalun ku sa lekanu pantag sa lekanin. Ni di ku magaga ma-explain. Allahu Akbar. Ngin i nakapulu na pangkatan nu babay. Aden antu sia sa lekita, na ngin i pangi ni kaluma nengka, na di nin ba kintameg. Subey ka bungangera nin. Na kagina entu ba mambu. Di nin madtalu tu amaika di kena benal. Ngin pan i initundug nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ya den tig nin pinakamapia na dapat na nailay nu sekanin, nakilala nu sekanin. Endu dapat na nadsaksian nu ngin i palangay nin. Allahu Akbar. Ngin den a kapia nin a babay su Khadijah radhiyallahu anha. Tidtu-tidtu a matulangad den sekanin. Sekanin ba i limu kanu uyag-uyag ku, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inenggay sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa laki. Su limu nin sa laki na lu bun kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su kinalimu ni Khadijah sa laki na lu bun kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pimbalay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su pusung ni Khadijah sa tidtu-tidtu i kakalimu nin, kumplitu sa kumplitu i kakalimu nin kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isa a hadith a nakapun kani Anas Malik radhiyallahu anhu, anna an-Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal. Pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saben-sabenal kun kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pidtalu nin: Hasbuka minan nisa'il alamin. Ya den pinakamapia a nakagemaw sa dunya a manga babay, nu babay nu dunya, na ikaisa na si Maryam binti Imran. Maryam binti Imran, si Maryam a wata nu Imran. Si Maryam a ina nu Nabi Isa alayhis salatu wassalam. Nabi nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, si Isa alayhis salatu wassalam, na si ina nin a wata ni Imran. Si Maryam ibnatu Imran. Ikadua na si wa Khadijatu bintu Khuwailidin. Si Khadijah a kaluma nu Rasulullah sallam a wata na babay ni Khuwailid. Ikatelu, tanudan tanu i nia ba, na si Fatimatu bintu Muhammadin, na su Fatima a wata nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikapat. Allahu Akbar. Wa Asiyatu imra'atu Fir'aun. Si Asiya a kaluma nu Fir'aun. Si Asiya nia na matag ka nakaluma nu Fir'aun na kagina na napeges bu sekanin, ugaid a pinangeni nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i itangka ku nengka. Najjini min Fir'auna wa amalihi wa najjini minal qawmidh dhalimin. Itangka ku nengka. Guna su di den pakaaga sekanin, di den pakatanggi ka imatay nu Fir'aun, sabap kanu kanisa nin, katuangan nin a babay, na tig nin a, "Ya Allah, itangka ku nengka kanu Fir'aun, endu su manga kaum nin, endu su manga taw a manga salimbutan." Na initangka mambu sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da magkurin i Fir'aun i nia. Every time a egkurin ni Fir'aun, na ya gagkurin ni Fir'aun na shaytan a embuntal sa buntal ni Asiya, a nalinian sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Su Khadijah radhiyallahu anha na wata babay ni Khuwailid ibn Asad. Nia ba i ukasina, endu Fatima bint Zaidah. A ebpun kanu manga tupu nu bangsa Quraysh, a pinakamapulu a bangsa nu manga Arab. Jaumanan ku, si Khadijah na wata babay ni Khuwailid ibn Asad, endu si Fatima bint Zaidah. Tupu nu bangsa Quraysh. Aden katudtulan lun i su Khadijah radhiyallahu anha na nakatelu sekanin a kagkaluma bagu mapangaluma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya paganayan a nagkaluma nin, na ya nin ngala a mama na si Abu Hala Malik ibn Nabash ibn Jarrara ibn At-Tamimi. Na natundugan menem ni Atiq ibn A'id ibn Abdullah Al-Makhzumi. Ugaid na langun-langun entu ba a nagkaluma nin antu sa nauna pan kanu Rasulullah sallam, na langun minatay. Kanu paganayan a nagkaluma nin na nakambata silan sa dua kataw a mama. Ugaid a nia ba manga dua kataw ba nia a mama, na ya nin ngala na mana ngala na babay. Ikaisa na si Hala endu si Hind. Manga mama intu sekanian, ugaid na mana manga ngala manga babay. Kanu ikadua menem a kaluma nin, na ya nilan nambata na isa bu a babay, ya nin ngala na si Hindah. Si Hindah. Sabap kanu tamuk a natagak nu manga lukes nin, ya nin mana na si Khadijah nia na lukes nin na da den bun a manga kawasa. Endu su tamuk u manga nauna a manga kaluma nin, endu apeg u manga kaluma nin, aden manga tamuk nin, tatamuken mambu. Na makadtatampung intu ba, na nadsabapan, pinadsabapan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa naumanan su kakawasa ni Khadijah radhiyallahu anha. Na ngin i inipakay nin santu ba? Ininegosyo nin. Taman sa nalunsanan pan su kabgauget u negosyo nin, na makin naumanan su rizki. Makin inumanan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su tamuk u Khadijah radhiyallahu anha. Si Khadijah nia na inenggan sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kaungangan. Sobra den i kaungangan nin a babay, masha Allah. Maungangan a muna, mategel. Endu kapia na pamikilan. Endu kapia na pamusungan, Allahu Akbar. Kena matag bu sia sa buntal. Su Khadijah radhiyallahu anha na migkanisan-nisan a babay. Migkapia-pia i pamikilan nin, migkapia-pia i palangi nin, endu su dalem u pusung nin na mapia bun a benal. Allahu Akbar. Endu ka pan makatun sa maya a babay, amayka di nengka pungkalinian na, Allahu Akbar, seka den i tanda a mama. Su ped a taw kanu Makkah na ya nian bedtuan, ya nian palibedtuan, palibasan sa ki Khadijah radhiyallahu anha, na bai nu Makkah. Bai nu Makkah, Allahu Akbar. Su kaped menem na ya inibedtu sa lekanin na Khadijah Al-Kubra. Si Khadijah the Great, the Great. Tidtu-tidtu a nakilala sekanin lu sa Makkah, sa kanu Arabian Peninsula. Bagadatan sekanin, kena sabap kanu kakawasan nin, kena bu sabap kanu kakawasan nin, endu kena bu sabap kanu bangsa nin, ugaid na sabap kanu katuangeran nin. Sabap kanu kaungangen nin, kapulun nu pangkatan nu adat, ya nin mana na mapia bun i pangi nin a babay, endu kapia nu pamusungan nin. Allahu Akbar. Ya nin man consequences na amaingka mapia i pusung nengka, na matuanger bun i san sa liu nin. Allahu Akbar. Si Khadijah radhiyallahu anha, na kena sekanin mismo i bagami kanu dagangan nin, uway besen. Nia ba si Khadijah ba nia na padadagang, ugaid a kena sekanin i mismo a maskuan a bagunuten para makandagang, ugaid na banugu sekanin. Pegkua sekanin sa masugu nin, pegkua sekanin sa panunugu nin, para entu ba i makadtanggit lun sa endaw i pebawang, entu ba i maka-manage lun. Aden agent nin. Kanu lagun a 595 ulian nu Nabi Isa, su Nabi Isa na luren sa langit, kanu entu ba 595, na nia nin mana na nia ba su Khadijah, na nangilay sekanin, atawa ka bangilay sekanin sa taw a makatuldu ku dagangan nin. Na di kapangka, nakineg nin i pantag kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masha Allah. Masu bujur i pag-ibig. Bujur sia ba su pag-ibig, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Nakineg nin, matanug a benal i ngala nu Rasulullah sabap kanu pangni nu Rasulullah Al-Amin, kasaligan a benal sekanin, mapia i kambitiala, matidtu, apia ngin i salig nengka lun, ka su manga taw sa Makkah na pedsaligan ian sa pebpaturun ian su manga endaw den san a manga tamuk ian, su manga kambing, su manga unta, endaw den san a paturun ian kanu Rasulullah kanu wata pan sekanin, sabap sa sekanin mana Al-Amin, kasaligan den a benal, da makandebut sekanin apia nakaisa. Da nin mabinasa su ngin-ngin a inipaturu sekanin. Da ngin-ngin a negative a behavior Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sangat i katulanged nin a mama. Matidtu sekanin a mama. Mapulu su adat nin. Nia ba na dala pan manabi su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanu nia ba, na tanudan tanu i da pan manabi su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i kina-hire u Khadijah radhiyallahu anha sa lekanin para mamba agent nin makapanggit kanu dagangan nin. Ya umul nu Rasulullah sa nia ba, na naka-25. Naka-25 lagun i umul nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Guna su maitu na sinugu nin su Rasulullah sallam sa tuludun nin pan su tamuk nin endu su kulta nin para magamit sa kandagang-dagang. Allahu Akbar. Nia den ba, mabujur sia ba i pag-ibig. Para mamu makapantiali bun sekanin, endu enggay nin bun ki Khadijah i ngin i umul nin. Allahu Akbar, pedtukayan sekanin. Na, nia den. Guna su gimanat den su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para iag den, isegil den, dagangen den su dagangan ni Khadijah radhiyallahu anha. Na si Khadijah mamu na aden isa a ulipen nin si Maisarah, na pinunut nin kanu Rasulullah sallam para makambantay, ya nin mana na katabangan, kena mbantay sa miyadsalimbut, ka di a pinadsalimbut taw su Rasulullah sallam, ugaid na para katabangan nin di gaid a kapasangan su Rasulullah sallam, na pinaunut nin su ulipen nin a si Maisarah. Para madtagapedan nin kanu kapendagang-dagang nin. Maka-assist sa lekanin. Guna su sia den silan sa lalan. Lalakuan sekanin papunta sa Syria. Na si Maisarah na madakel i nailay nin a makagaip kanu ginawa nin pantag kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngin guna i nia ba? Ikaisa a nadsagipan nin kanu Rasulullah gagalaun nu buyag sekanian, na kanu timpu nu mayaw, na su gabun na bendapengan nilan su ulu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para di gaid kayawan, para di kayawan u subla i kayawan nin a senang. Ikadua, na kanu kinapangintelenen nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nangintelenen su manga padadagang, kanu ugat sabap sa mawatan gera. Na sinemileng su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa isa kayu. Na ya pidtalu nu isa a awliya, nu monk, tig ian a rabbi. Na guna su nailay nin su Rasulullah nangintelen nu ba, na tig ian a idsapa ku kanu Allah subhanahu wa ta'ala. Kapulun nu Allah subhanahu wa ta'ala i dala isa a mama a pedsilung san ba. Similung san ba sa kayu ba anan, ya di tabia na Nabi nu Allah subhanahu wa ta'ala. Ya nin mana na nabatia nin kanu manga kitab ian i amengka aden similung san ba a mama, da similung san a kaped, ya di tabia na mambua Nabi su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabatia nin entu ba sia kanu kitab ian. Na kagina langun man u kitab a nangauna kanu Qur'an na pidsaksian ian, inenggay nian, lu ba nakabalita, lu ba pinatakna nu Allah subhanahu wa ta'ala i aden Nabi a pakauma, a pinakamuli-muli na Nabi. Serta mamu na langun nu manga Nabi a limiu sia sa dunya. Sinugu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na langun nian na binedtu nian su ngala nu Rasulullah. Langun nian na minalita kanu manga taw nian sa aden pakauma a pinakamuli-muli na nabi a ngala si Muhammad atawa ka si Ahmad sallallahu alaihi wasallam. Saka maitu bun a nadsagipa a nadseklan gaid ni Maisara pantag kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i tantu a katidtu. Ngin den a katidtu a mama kanu kandagang-dagang antu, kapia ngin a aspeto na buhay nin. Kapia na adat, Allahu Akbar. Pulingi kaw ni Nabi. Kaungangen endu kapia na pamikilan. Labi den kanu kapabangiseg nilan kanu pantialian nilan. Allahu Akbar. Kena besen ka su Rasulullah nia na subay kategangan na negosyante. Allahu Akbar. Nakauma pan kanu kapia nu kaamin nin sa dagangan i experience nian. Experience nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu timpu pan a wata pan sekanin, mawata-wata na sabap sa dalukes nin, da pedturu salkanin. Na pebpagunuten ni bapa nin a Abu Talib sa Syria. Na sabap lu ba na aden i experience nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kandagang-dagang, endu madakel den i nakilala nu Rasulullah lu sa Syria. Mana na di den kagnan sekanin. Ika ba? Su Khadijah radhiyallahu anha. Tembu ba antu, amengka sia ka sa pag-hire ka sa atawa sia ka sa HR, na aden palibasa nian na ya temu su taw a da experience ugaid a mapia pangay nin. Mapia man i pamikilan antu, uway, mawag i pangay nin, na kena gaid mapia intu. Kagina su palangay na di kapaganaran. Ugaid na entu i galebekan antu na kapaganaran. Endu den i nabangay nengka san, na entu den mambu i pangay nengka taman sa mauget den. Malegen pan bal, apia ngin den i kasalin ka lun, na kena pan bagay sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na malegen. Ugaid na su Khadijah radhiyallahu anha, na ya nin inibasi na su pangay nu Rasulullah a manga mapia den a benal. Allahu Akbar. Manga excellent a manga palangay, na kena besen ka nakaamung bun su experience nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Package ba. Ya nin bu tu kahanda, ya nin bu tu kahanda, na su pangay nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tu ba i kina-hire, ugaid na kena besen. Ka sabap sa kanu mapia i pamusungan nin, na naka-package bun i kategel nin dagang-dagang. Allahu Akbar. Guna su baguli den sekanian ebpun kanu kinandagang nilan sa Syria. Na nia ba i mapia gaid a nanggula. Na temakep su untungan, su untung u dagangan ni Khadijah radhiyallahu anha. Migkasla benal, masha Allah. Takep temakep sa untung nin, sa masla gaid. Dala pagidsan nin kanu ganat sa ganatan a kinanegosyo, kinasalig u Khadijah kanu entain a sinaligan nin, saguna na takep temakep, da pagidsan a kinauntung nin. Sabap lu ba na pinanudtul ni Maisara, guna su nakauma sekanin sa Makkah, pinanudtul ni Maisara kani Khadijah radhiyallahu anha i langun-langun a nailay nin, langun-langun a na-experience nin kasama su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taman sa pinanudtul nu Khadijah radhiyallahu anhu mambu kanu wata magali nin a si Waraqah. Allahu Akbar. Nia pan ba ka bedju den sia ba su pag-ibig, tunay na pag-ibig. Ha? Bedju den sia ba, Allahu Akbar. Na su napanudtul ni Maisara ki Khadijah, na minangay mamagayas si Khadijah lu sa wata magali nin a si Waraqah ibn Nawfal ibn Asad ibn Abdul Uzza. Isa a maungangen i nia a matua mama. Pinangagian nin i kitab a Taurah endu su Injil. Ya nin lun pidtalu. Ya pidtalu nu pinsan nin guna su napanudtul ni Khadijah, langun na pinanudtul ni Maisara salkanin na amaingka tig nin ka benal su langun nu tudtulan ni Maisara, na dili su mala tig nin. Da kapelisin tig nin na namba si Muhammad ba nan na di su mala na mumbal a nabi nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Na sia den ba i medju i pag-ibig a nia. Sia den ba i medju a nia i kapegka-in love. Sabap kanu entu ba. Sabap lu ba na kagina napia i ginawa ni Khadijah kanu Rasulullah, na dinubli ni Khadijah i sukay nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aden bonus nin, Allahu Akbar, ha? Na saguna na mapia i ka-manage nengka na bonusan ka nu amu nengka amaingka mapia. Ugaid a aden manga amu a kena bonus ka bungus. Bungusan nin su katulung nin atawa ka su employee nin. Kabungusan ba ka talagang di nin enggan atawa ka di nin pedsukayan, tabia bu, ha? Na nia den ba pakauma den sia ba su kapegkaladsu atawa ka pedsimula den sia ba su kapegkainlaban nu dua kataw ba nia. Allahu Akbar. Guna su nakineg nu Khadijah i manga maitu ba a katigan pantag ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na di den a benal gaawa sa pagitung nin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. In love den a benal. Masha Allah. Saguna, tabia ba, nantu, amaika guapu pasesenggay mama ka in love-an a benal. Amaika basambayang a benal, ustadz, na di ka in love-an ka tig nin na seryoso a benal. Allahu Akbar. Ya nengka kalinian i mama, da seryoso sa buhay. Ya nengka kalinian i mama, da, kena betengal. Ya nin bu katawan na kapamorma sa mapia. Inunta ka di ka nin magaga muyag. Ya nengka kalinian i mama, aden antu na pangakuan ka nin sa tig nin na, ibibigay ko ang lahat ng bituin pag ika'y aking naging asawa. Allahu Akbar. Makeka den ba tu sa bitun ka panuntuken ka nin. Na di nakeka pan sa bitun na matinang. Su Khadijah radhiyallahu anha, na sabap kanu nakineg i mantu na di makatulug sa mapia. Ya nin bu kapagitung su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taman sa namimikilan sekanin sa sina i kadalem nin. Allahu Akbar. Na su di pakatana sekanin na minangay sekanin lu sa Kaabah. Ka tinamawaf, mindua. Kagina lu nu kapedtawaf nin na steady bun i kapamimikil nin. Papagkalipesen nin a benal i kapamikil nin sa kanu entu ba a manga ganggula. Pagitanan nin endu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam endu su manga tudtulan pantag sa lekanin. Allahu Akbar. Guna su minuli den sekanin sa walay, kapasad nin tumawaf, na kena nin pedtibaban. Mimiga sekanin, ka pamikilen nin a benal. Allahu Akbar. Ka ba su babay, tabia bu saguna. Na nakilala nin bu i mama sa nenggan a benal, di nin pan kilala i pamilya lun. Ay na sinagut, tabia bu. Sinagut den. Ka tig nin guapu. Mabait diar, Allahu Akbar. Mabait bu guna nan, tabia bu. Kagina aden kahanda nin sa leka, makua nin intu ba, Allahu Akbar, tig nin na break ta. Ka di ta pan kapakayan. Di ta pan kadsugata, Allahu Akbar. Kagina nakua nin su ginawa nin. Ugaid na si Khadijah na bidaya. Sa bida sekanin. Pinamikil nin sa da pagidsan i kadidalem a kinapamikil nin. Langun nu manga nanganggula, langun nu pantag kanu Rasulullah sallam. Na kanu timpu a nakiaga sekanin nu tekinoman nin sa walay, na nakiaga lu sa kuartu nin, na da nin, kena nin pedtibaban na makatulug sekanin. Kanu kinatulug nin mantu na pinadtaginep sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mimbaba su senang. Mimbaba su senang kanu atag u walay nin. Taman sa nasindawan su walay nin. Taman sa napenu nu sindaw su dunya ba nia. Sa tidtu den i kalinaw nin. Na pinanudtul nu Khadijah nia ba kanu wata magali nin si Waraqah bin Nawfal. Na ngin i pidtalu ni Waraqah? Waraqah bin Nawfal, Waraqah bin Nawfal, ya nin insumpat na, o wata magali ku, da ka galid i ginawa. Di ka benal galid i ginawa nengka, ka saben-sabenal na amaika benal namba, saben-sabenal na namba, na ya nin maana na da den kablisin na aden nabi a makakeben sa walay nengka. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Da den mangkanaun sana ni kina-in love i Khadijah radhiyallahu anha kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka kena besen ka kalinian nin a nia, gakerasan nin a nia. Na-in love-an nin sa di den pakatana i pamikilan nin. Sabap kina-in love na nabi besen. Mumbal besen a nabi. Allahu Akbar. Na guna su maitu na pedsagad den su timpu na nada bun ka di bun pakatana si Khadijah radhiyallahu anha. Di pakatana si Khadijah radhiyallahu anha, di gaawa kanu pamikilan nin su pidtalu nu wata magali nin a makipantag kanu taginepen nin. Isa a gay na minangay sekanin lu sa ubay na Kaaba si Khadijah radhiyallahu anha, ka ba pakatataliung, ga-in love den sa sobra i kapegka-in love nin kanu Rasulullah. Tantu nagkayambu. Allahu Akbar. Minangay sekanin sa Kaaba, sinemimbul sekanin kanu manga babay a bamamagagayan lu. Di ka pan ka nakatekaw isa i mama a nakauma. Sa midtalu. Saben-sabenal tig nin, na pakatengguma den su Nabi nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na entain i makagaga salkanu, o manga babay, sekanu a manga babay na mapapangayuma salkanin. Ugaid na ngin i sumpat nu manga babay? Dala edsagipa nu manga babay. Ya pan mauli na pinamengen nilan sa watu endu pinamugay nilan. Pinamugaw nilan su mama antu ba. Ugaid na ilay nu ba su tidtu-tidtu a matuanged a babay. Si Khadijah radhiyallahu anha, na tinuntayan nin sa mapia, endu nakatagu gaid sa ginawa nin, nagugudin su tagenepen nin, saguna nga natanganged u ginawa nin, nasigurado nin den i su Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nabi sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Guna su maitu na pidtalu den ni Khadijah radhiyallahu anha, da nin den ba magaga, Allahu Akbar. Ika ba. Da nin den magaga su kapka-in love nin kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pidtalu nu Khadijah radhiyallahu anha kanu bapa nin a si Naufal, i kalinian nin su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ngin, nagayun su Naufal, su Waraqah bin Naufal endu sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pidtalu nu Waraqah bin Naufal kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maitu ba. Salta mambu na, before inia ba, manggula, na isa a pakat u Khadijah radhiyallahu anha, a si Nafisa bin Munabbih, na sinugu nin lu kanu Rasulullah sallam para malabit salkanin, para malabit kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i makipantag kani Khadijah. Na di ka man ka guna su minangay den si Nafisa lu kanu Rasulullah sallam, na ya den paganayan na inidsa nin kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, seka tig nin a Muhammad, na nginan ka di ka pan bangaluma? Allahu Akbar. Na aden related. Aden relate sa nia ba, paka-related sa nia ba, ha? Ya berigaw sa babay, Allahu Akbar. Nginan tig nin ka di ka pan bangaluma, hay seka anan a Muhammad? Ngin i sumpat u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Di aku man pakagaga bangaluma ka dala tamuk ku. La, day, masha Allah, miskinan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dala lukes nin. Endu si ama nin, endu si ina nin. Bagu pan i kinanggalebek nin kanu Khadijah radhiyallahu anha, da pan makalimud, upama nin kalimud. Na ngin i sumpat ni Nafisa? Sinumpatan ni Nafisa sa ya nin pidtalu: Muhammad, upama ka aden isa a babay a manisan, mapulu i bangsa, kawasa, na ngintu, miyug ka sa mapangaluma nengka sekanin? Allahu Akbar. Nan pan ba ka nanggay sa pagitung, nakapagitung su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Entain besen i namba tig nin? Na kaidsan nin mamagayas. Allahu Akbar, kena ka masu pakasipat bun si Mads, ha? Sipat bun su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Entain besen tig nin, excited. Allahu Akbar, wow. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam excited bun su basi anu antu a gagedam nin, ha? Entain besen tig nin i namba? Na di ka bang ka sinumpatan mamagayas ni Nafisa su Rasulullah, tig nin a su Khadijah bint Khuwailid. Na nalidu i ginawa nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Matag napia pan i ginawa nin. Ka aden besen paka-clash salkanin. Na nalidu i ginawa nin. Ugaid man tig nin a panun i kagaga ku lun? Na mambu da tamuk ku na day. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya pidtalu ni Nafisa na relax ka. Isalig nengka den bun sa laki, makapantag san ba ka saki bu i matulun. Ka ba mapia gaid mambu capiron inia. Relax ka bu. Saki bu matulun tig nin. Na amaingka miyug sekanin na pegkiyug aku bun mambu. Ala ka ba, Allahu Akbar, su Rasulullah kena ka ka-in love bu san ki Khadijah. Si Mads ka-in love bu san ki Khadijah. Allahu Akbar. Amaingka miyug sekanin, ay na pegkiyug aku bun. Allahu Akbar. Pun mambu i ka-in love i Mads ki Khadijah i manisan pan, bebangsa pan, kawasa pan, endu su langun nu pidtalu nu Rasulullah a kapangaluma kanu babay. Allahu Akbar. Bebangsa, Aden tamuk nin, manisan pan. Na kagina sia di pamambitiala su agama Sia. Ya agama Sia ukit. Da makauma sia su agama Sia. Namba timpu. Na uren kanu pagkatau nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilay nu ba. Matag besen di pedtaw-taw si Bapa Mad sa nia sallallahu alaihi wasallam, nagka-in love bun ki Baba Khadijah radhiyallahu anha. Allahu Akbar. Amayka tig ka miyug sekanin, pegkiug aku bun. Makug ka sa maitu i kapia na kagiginawa ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Mikangar u manga babay. Aden nia ba maitu mama, ikatulang den. Di katawan taw matun i nia. Saguna. Basi aden pon san madsak. Di ka den ba. Ka na magayas den mambu si napisambalingan lu kani Khadijah radhiyallahu anha. Sa pidtalu nin den i mapia a tudtulan. Pidtalu nin den kani Khadijah i nginganin i nakineg nin kanu Rasulullah, nginganin i namba i reaction nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salta na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mambu na inangay nin su ped kanu manga bapa nin para edtalun i kalinian nin bangaluma su Khadijah. Da den makatigel si Datu Mads. Bamagayas si Khadijah sa panun antu i katampung nin na guna su natawan ni Mads i kagkarasaya sekanian na panibengatan, pambetun. Allahu Akbar. Inangay su Rasulullah kanu manga bapa nin. Ka pidtalu nin i kalinian nin bangaluma su Khadijah radhiyallahu anha. Ya nin inangay na bapa nin na si Hamzah, bapa nin na si Hamzah, endu si Abu Talib. Endu minangay pan su Rasulullah lu sa bapa ni Khadijah a si Amr ibn Asad, ka pinasabutan nin lun i kalinian nin bangaluma su pakiutan nin a babay, mana si Khadijah radhiyallahu anha. Na guna den makabaluta su bitiala, Allahu Akbar. Maitu i tudtulan. Ka di ta gay pakugeten ka tantu a raged muget i kina-in love nian na mas kuana, na-develop sa mapia. Na-develop sa mapia. Allahu Akbar. Na sia ba gaaden. Guna su maitu ba nakabaluta den su bitiala, na galed sia den ba mbukatan su barakat a kapegkalilang. Allahu Akbar. Pakaganan ta i tudtul. Kasi utur sa migkalilang den sekanian. Nabaluy na ba si Bapa Mad sekanian ki Baba Khadijah. Na ya namukat kanu kinagkalilang na si Abu Talib. Ha? Kabetuan sa radhiyallahu anhu, ka kena sekanin, da sekanin ka Muslim. Ya nin pidtalu. Idsukur-sukur muna sekanin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langun u bantugan na lekanin a Allahu Ta'ala. A tagina binaluy tanu nin a apu nu Ibrahim alayhis salatu wassalam. Bangsa a Ismail alayhis salatu wassalam, su Nabi Ismail. Endu binaluy nin pan para salkitanu su mahasuti endu baraka a Ka'bah. Saben-sabenal na dala lemawan ku pakiwatan ku, katawan nu tigin. Saben-sabenal na dala lemawan ku pakiwatan ku a si Muhammad bin Abdullah, ebpun kanu manga kangapianan nin, endu kangapian a adat, endu bangsa a pianten ebpun kanu manga Quraysh. Kagina ka maitu, na papegkatawan nami i kalinian nin bangaluma si Khadijah radhiyallahu anha. Kalinian nin bangaluma si Khadijah a wata ni Khuwailid. Sa ka maitu bun mambu nagkalinian bun sekanin ni Khadijah. Mana su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na tinamundug mambu su wata magali nu Khadijah a mana si Waraqah bin Nawfal, midtalu-talu bun sekanin. Ya nin pidtalu, langun u bantugan na lekanin Allah Subhanahu wa Ta'ala. A tagina sekanin i namaluy salkitanu sa maitu ba sa kadtalu nengka, o Abu Talib. Sekanin i minenggay salkitanu sa kalabihan lagid u pidtalu nengka, mana bun tigin su pidtalu nengka. Sekitanu ba i pinakamapulu i bangsa nin kanu manga Arab, endu pangahulu nilan. Na benal den a benal a pakadait su nganin a manga pidtalu nengka. Dala isa a makapalaw kanu nia ba a manga kapianan, o sekanu anan a manga Quraysh. Saksi kanu sa saben-sabenal na inipagkaluma ku si Khadijah bint Khuwailid kani Muhammad ibn Abdullah. Na su maitu, na initundug mambu ni Abu Talib Kinadtalu-talu nin si bapa nin a Amr, bapa nu Khadijah, a si Amr ibn Asad. Kinadtalu-talu nin kanu entu ba a kalilangan daw. Na ya nin pidtalu, ini-declare nin, O bangsa Quraysh, saksi kanu sa inipagkaluma ku kani Muhammad ibn Abdullah su pakiwatan ku a si Khadijah bint Khuwailid. Ngin den a kapia ginawa kanu nia ba a timpu? Allahu Akbar. Ugaid na pakatagarpa man si Mats, pakatagarpa man si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka inlaban nin a benal ka taw a nia a da sa pagitung nin i magkaluma nin a nia, ugaid na inenggay sa lekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kawasa a benal, manisan a benal, bebangsa, Allahu Akbar, di ka ma-in love. Na guna su napasad su kalilang, pamagasan tu ka di pakatagar i manga pagkayungan a nia. Manga in love den a benal sa iwan isa. Ha? Na sinumbali sekanian sa madakel a benal a manga binatang. Entu ba pinanumbali ba antu, na inipangengga nian kanu manga taw a manga miskinan. Allahu Akbar, na sia den ba napasad su kinagkalilang a barakat. Napasad, nakakuyug, upama sa lekita a Bangsamoro, nakakuyug, na napasar, bagulir. Uren sa manga, kagina, na kena di paguyugan, na kena ipedtagal ki buntal na babay. Kena maitu, bidaya, o di taman bitiala sa kagina ka mendua pan i bitiala tu, sakabes pan intu, insha Allah. Si Khadijah radhiyallahu anha na sangad den i kapia nin a kaluma. Guna su mintampung den sekanian, isa den a walay nagkabenan nian, Allahu Akbar. Da den matia a kahanda nu taw a galini kanu isa a manusia. Ya nin mana su babay, su mama, pegkalini, ya di tabia na makayung sekanian. Ya di tabia na makadtampung sekanian i sabig kakebenan nian. Upama ka aden galini sa leka a mama, babay, a di nin kalinian madtampung ka katig, da, mas kuana da plano nin, na di ka inamba. Atu sa bu man i taw a malini ka mangay sa lukes a babay. Lemigaw sa lukes a babay. Nia, berigaw intu i lukes a ka su pagukit nin bu ba kalun su lini nin kanu babay, mana su pigkuan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nangay kanu bapa nu Khadijah radhiyallahu anha. Kena da nin in-date su Khadijah. Masa guna nia, lemu ta pan i. Ka bagilian ta nginan, compatible ta pan, Allahu Akbar. Na nagalebekan a kapiran sekanian. Na di ka pan. Na su maitu, kaluma den sekanian sa bu walay pegkabenan nian. Na si Khadijah radhiyallahu anha na sangad den i kapia nin a babay kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidtu-tidtu a pakaenggay sa kanu kagagawan, kanu kagagaw, kapia nu kanggiginawa nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di sekanian makasemu kanu kaluma. Endu den insha Allah ka pasad tanu nia tumundug a gay na kuan tanu bu su nginganin, su manga mapia benal, ha? Su manga kagina di tu makabitiala sa beko kating ka maka, anan tu mapoka rumakineg. Si Khadijah radhiyallahu anha na pedtatabangan nin, pedsuportan nin, sa mabagal a kapedsuporta si kaluma nin. Sekanin i papegkaluag kanu pusung nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kanu ginawa nu Rasulullah, amayka aden pakauma a lidu na ginawa nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di nin pegutsanan. Ganat pan sa da manabi sekanin, ganat pan kanu kena pan sekanin Nabi taman sa kinawafat nin. Ya nin mana na taman den sa ganat sa kinatampung nian kanu Rasulullah sallam, taman den sa kinapatay nu Khadijah, ka ya nu na su Khadijah kanu Rasulullah minatay, na da nin a benal enggay sa problema. Da nin a benal tawi sa kena mawag, kena mapia su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inipambagi sekanin nu Allahu Ta'ala kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam para maumbal a malimu a kaluma, endu maumbal a ina nu manga wata nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidtu a inipailay nin su limu endu gagaw, amayka gaadenan sekanin na ngin san a awid a akal. Dala nin a benal ipagedam kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i kinalega, da sekanin di lega. Anan tu, aden di kasuatan dikena, da na benal, da pinailay kanu Rasulullah. Endu lipunget, da nin a benal kalipunget su Rasulullah sallam. Apia ya nin pan kaaden na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na malibpes sekanin sa takup a Ghar Hira, malibpes sekanin lu ba pedtatalambisa, para sa kapedsimba nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pan mauli na papegkabagelen nin endu pedtabangan nin sa tidtu-tidtu a kapedsuporta su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu langun nu kailangan nin. Amayka aden awid akal u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ya nin pedtalun lun, ya pedtalun ni Khadijah radhiyallahu anha: Ay seka kayuma ku, angati ka i mapia a manggula, ka saben-sabenal na ipambagi man sa lekanu nu Allahu Ta'ala i manga mapia ba nan. Di ka enggan nu Allahu Ta'ala sa problema. Di nengka magaga, kena makagkapia sa lekanu manga umat nengka. Upama sa sekita. Sekanin ba su pidtamanan u kapia na kaluma, Allahu Akbar. Pedtabangan endu pedsuportan nin sa kumplitu su Rasulullah sallam. Inikalimu nin su entain i inikalimu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa kalabi den su manga pagari endu lukes nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aden isa a timpu na misita su Halima As-Sa'diyah kanu walay nilan. Si Halima As-Sa'diyah na isa a numbal a ina nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kinapasusu, nakapasusu nin su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na amayka nakasusu ka man sa isa a babay a gatawag sekanin a ina nengka. Maanan ka sekanin ina. Tu ba tig nin i wata sa susu. Na mawatan pan na endaw den i kinasandeng nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kani ina nin a Halima na inalaw nin den, Allahu Akbar, kapia na palangay nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pinangikama nin kanu tendung nin. Pidsakaw-sakaw nin. Pinakan nilan. Pinangingidsan sa mapia i kinapangingidsan, ngin ba i nasisita nin. Guna su bagulid mambu si Halima lu kanu inged nian, lu kanu payu a pegkabanan nian, na eka ba i kasuporta nu kayuma a babay kanu mama. Pinadtanggit nin sa pat wati a bili-bili, kambing, Allahu Akbar. Tabia bu saguna. Na amayka imuyu ka san sa walay, kena ged mapia buntal nin. Inang kasi mara man i matuwa nan. Allahu Akbar. Na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su Khadijah, na pinadtapik nin pan sa pat wati a bili-bili atawa ka kambing. Endu pinadtapik nin pan sa unta a aden lula nin, kumplitu. Unta a dinulanan sa pegken endu ig para makatabang sa lekanilan lu sa pegkalabenan nilan a mawatan a disyerto. Na magiseg-iseg bun su timpu. Magan den pakauma su kutika a kabangangapan nilan. Kapangangapan nin a benal su kayuma nia. Ngin intu ba, mana su kagemaw nu wata nilan. Dala mauget na inimbata den su paganayan a wata nilan a ya nin ngala, ya nin inibedtu na si Zainab bintu Muhammad. Kanu paganayan, kanu entu ba, na kinambata kanu Zainab, na numbali sekanin sa manga binatang, mauli santu na inipangenggay kanu manga taw a manga miskinan. Dikena mambu nauget na nakatundug si Ruqayyah. Tumundug kani Zainab na si Ruqayyah, tupang ka si Ummu Kulthum, manga wata nu Rasulullah sekanin kani Khadijah. Na guna su simagad su 10 lagun na gememaw menem si Fatima Az-Zahra bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dala matana-tana na inimbata men su manga mama. Mana si Qasim, Al-Qasim, tupang ka si Abdullah, ugaid, Allahu Akbar, sia ba minukit su batayuan a masia kanu Rasulullah sallam. Na da bun mauget, na entu ba manga mama ba antu, na da gauget sekanian sa dunya. Manot pan sekanian, na nawafat den sekanian. Kinua nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sekanian. Uway den ka tatamuken silan. Kawasa su Khadijah radhiyallahu anha. Na dala kua sekanin sa katulung. Da hair sekanin sa mapanugun nilan. Sekanin mismu i kimiakap bagayus kanu ganggula nu pamilya nin. Dala nin a benal isalit su manga wata nilan sa apia entain a taw. Nakauma su kutika na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na nia den ba su kutika a mumbal sekanin a nabi. Umbalen den nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su nabi nin. Naka-40 lagun i umul nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu kinauma salkanin nu wahi ebpun kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si Khadijah mambu i paganayan den bun a nalitiala salkanin. Dala nin pedtadaya sa apia pan paidu su kaluma nin kanu timpu den bun a pakatala su Nabi sa tidtu-tidtu a maugat, mapasang, malipedes a bataluan ebpun salkanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekanin i pegcomfort, sekanin i papegkaluag kanu pamusungan nu Rasulullah, banu tumanin sa ya nin edtalun na di ka man pandayan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala ka seka na matulanged ka a taw, malimu ka a taw, nabi ka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Tu ba su Khadijah radhiyallahu anha. Upama bu ka bangagian tanu i langun a pangay nin na pia-pila gay di tanu mapasad sabap sa kapia nu pangay nin. Sabap kanu sekanin, nakamung sekanin kanu pidtalu nu Rasulullah sallam a pinakamapia den a babay a limiyu sa dunya. Perfect a babay, upama ka perfect sa dunya. Di ka pan ka minukit su naka-10 lagun a kinanabi nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 3 lagun bagu emakwit su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ganat sa Makkah Al-Mukarramah, bawang sekanin sa Al-Madinah Al-Munawwarah. Na nauma den su napasadan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala endu su papedtayan nin a ulipen nin a babay a pinasembayan nin kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a makadtabangan nin sia sa dunya, makasuporta salkanin pagidsan pan i tamuk. Pagidsan pan i tamuk, ginawa nin endu su kumplitu a pamikilan nin. Dala a benal tagaka sekanin nu nia ba a babay sa apia pan paidu. Ugaid na saguna apia ngin pan i kalinilian tagapeda sia sa dunya, na nauma su kadsendud nin lu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apia ngin pan i kalinilian tagapeda sia sa dunya. Nagkainlaban sekanin sa subra kinainlaban. Di nian den kalinian mitas i umay nia sa sekanian na pia ginawa ka pakauma. Nakauma den sia ba su nadsawalan nu ulipen endu su bangungulipen, su minaden endu su minaden. Ya nin maana na kapatay nu Khadijah radhiyallahu anha. Tidtu-tidtu a nalegenan su Rasulullah. Maugat. Masakit a bataluan a minukit kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu nia ba. Su babay a tinemabang sa lekanin, nadtandingan nin kanu timpu a pedtanggiten nin su dunya i palsanan nin lun. Atawa ka mas maugat pan lu ba. Na da benal sekanin tagakan nu entu ba a babay. Da benal sekanin tagakan nu entu ba a babay. Ugaid na apia ngin pan i kapegkalinian nian, apia ngin pan i di nian katiug bitas sia sa dunya, na dunya nia na aden tamanan nin. Da den bun a pinatakena sa lekitanu nu Allahu Ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut. Langun-langun nu bangiawa na mukit sa kapatay. Ugaid na ya nin bu kapasang na kagina napamahalga sa leka i babay. Ina nu manga wata nengka. Minalaga kanu manga wata nengka. Da ka nin pandaya sa apia ngin pan i problema. Kena masu kapeda a babay, na entu a tagaken ka nin, di ka nin kalinian, meka bueno, pero bua ukag na di ka nin kalinian, di ka nin poben. Di ka nin bitiala sa pila gay, ugaid a si Khadijah radhiyallahu anha na da nin a benal kalpunget su Rasulullah. Apia nakaisa. Da nin a benal ipagedam kanu Rasulullah i aden i kalipunget nin kanu Rasulullah. Da. Apia kinalega na da benal lega su Khadijah. Na panun i manggula nengka, seka a mama, amengka tagaken ka nu mia ba a kaluma nengka, na apia pangguna pamilin ka sa kanu kaluma nengka endu su dunya, sa makapila pulu makadadjaman su dunya na di nengka kua. Ngin a kasakit i nakapila lagun na pedtabangan ka nin bu, papegkanen ka nin, halos di ka nin panggalebeken. Sabap kanu kapapedtaya nin sa leka, na saguna a timpu na kuan den u kigkuan lun. Kuan den u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ugaid na apia ngin i kasakit nin, na amengka su taw ka nakasabut, da den a natawan nin i maitu ba i ganggula na kadsabaran nin. Apia ngin pan i kasakit nin. Apia ngin pan i di nilan katiug, Di den silan miyug pitas taman sa taman. Na di kapakay angka aden taman nu uman i enggagaisa sa dunya. Kullu man 'alayha fan. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Langun na aden tamanan nin. Da gasama ya di tabia na su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pinakamasakit, pinakamalipedes, pinakamaugat su kaganat nin sia sa dunya ugaid na katigkel a kadsabar. Ka nia ba su kabantangan nu gagalu apaidu a kabaguyag-uyag tanu sia sa dunya ba nia. Ya nin maana na tiyuti mambu i sitwasyon tanu sia sa dunya. Tiyuti mambu i kutikan nu uyag-uyag tanu sa dunya. Ka gay minukit den, di den balingan, su saguna a dipindi kanu kapia nu ungayan nengka, endu su namag, sa namag ba antu na lu ka ba pebawang tanuri ka. Ka endaw den san i nanggula nengka kanu kagay, na da den repetition nin. Pila ginawa, upama ka nalimbang ka, tawbat ka kanu Allah. Upama ka mapia pinggula nengka na sukur ka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, dsinggumani ka sa guna i ba nia. Ka ingati ka su namag nengka. Di ka den bangangandamay nu sa nuli antu. Ya di tabia sa makagkapia. Pangagi, kuai ka sa pangagi su naipus. Ka baguli ka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ingati ka. Ka di ka makaredi kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia pinanutol tanu nia, na sekanin ba i pinakamapia i inaden nu Allah Ta'ala. Upama ka aden idsan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ngin na baguli ka den na sekanin. Ugaid na da makaligtas sa kapatay na kasigurado a baguli tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usud ku sa tian, pagali ku sia kanu agama Islam, babay mama, ginawa ku mismo, pagusiyatan ku su ginawa ku. Sa gilek kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekanu bun mambu, ipedtundug ku sekanu a bangusiyat kanu gilek kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minuli den su Khadijah radhiyallahu anha. Imagine nu kuna, i ngin i kasakit nin kanu side u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i maitu ba manggula. Di ku katawan. Su Khadijah na mipanus sekanin sia kanu ubung na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Ipanus sekanin sia kanu bubung nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da bun itagaka mambu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na namun sa nakalibet su manga wata nian a baguliang bun. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين لكل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.